မဟာဗျူဟာ တွေကို သံတမန်ရေး အခြေအနေပေါ်မှာ ကမ္ဘာ့အခြေအနေပေါ်မှာ မူတည်ပြီး ငါတို့ဘက်က တစ်ရိုက်ပြီးတစ်ရိုက် တွန်းလို့ လှလှပပနဲ့ ကစားလာဖို့ဆိုပြီး ရန်သူအခြေအနေ မိမိအခြေအနေ အားလုံးကို လွှမ်းခြုံပြီး ငါတို့ ဆုံးဖြတ်ချက်တွေ ချလာဖို့။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí muhtaram bái, bála asó buli. Añí ettú uggwá video clip ainní, 1 minute 33 second. Moggor fua Mog, tumi ar nai, tará to bekkúne sinor. Íte nizor koumore ekkán tosolli faibolla, koume mane itminan óibolla buli ore online or maze aiyóre hotá yián hoódde. Íte ki hoódde? Añárar bafdadar dinna dec, añára ziín añára hárai felaiyí, yián dec yián añárar átor maze añárattu aá foribó. Ze hono torikale. Ze hono torikale añárattu dec yián añárar átor maze aá foribó. Añárattu kucíc gorí ana foribó. Héçe uite, añárar ducmon ókkole kanun endilla banai der, ondilla banai der, engore engore rasta, hín ikká añára zani faijjum. Ikká zodi zaite óile añára rasta zibá bái zair, íba añára hárai felaiyum. Añárattu añárar din hók, añárar dec añára hárai felai de, añárattu zeén gorí fari, zendilla torikale fari, añára dec añára loiyum de. Ítar koumore íte tosolli de, deri hotá. Lekin íte hálek hotá uwá no zane. Aijja óite kiyamot foijjonto íte zodi kucíc goríyo, Arkanore Mogor dec honodin banai no faribó de yián te zane. Zainle yó ítar koumore íte ki hoó sóo. Añára no hoijjum no hoór. Buijjó né? Edún kutta moro moro de aijja háilla hóbor no fúinno. Buijjó né? Sang sang. Tarár gátor maze tarár mariyóre uttún, hábar jahaz bom mari dohón gorai diyé de aijja fúinno hóbor. Buijjó né? Onora hári de asé Nakaganga, zibá, military training gáñthi asé, híbar kobza goitte giyé de. Fúinno zano ni? Añí hoto nai, tarjuma gorí di. Te íte nize yó zane. Tar ganda sopon ín honodin fura no óibo. Tar baade tar koumore tattú ki hoó fore? Iya hoó de endilla hoó fore. Zeén gorí fari añárattu dec asé gela foribo. Te hotá hoitam zai de ki zano né, bái? Añára Rohingya koum Borma azadi failóti. No goró de hono siyasot nai. No goró de hono tonaiye nai. No goró de hono naiye nai. Onora cúru óite aijja foijjonto só. Hoto hoto powerful tonzim ókkol Arkanor zominottu guzori giyói de. Hono uggwá Rohingyar hátiyar dóijje de tonzime adde siyasi paháçor maze diplomasi loi duñredde, siyasotor paháçor murubbi ókkol. Ze hono uggwá murubbi koumor muúntu aiyóre endilla ekkán hotá hoiyé de asé né? Hone ki dahái faribá né? Íte Arkanore Mogor dec banai no fari de, ítar koume no zainle íte zane. Honodin sopon fura no óibo. Tar baade íte koumore ki hoó de? Koumore tosolli la buli ítattú hoó foribó. Zendilla óibo goi. Lekin Rohingya koumor hono uggwá tonzime Rohingya koume dile tosolli faban. Añárare genocide goijje, añárar hók hári loi félaiye, añárar zomin hári loi félaiye, añárar dec añára zeén gorí fari eén gorí loiyum de. Endilla hone ki hoiyé de asé né? Illa bagor fua bag Arkanor zominor maze asé de Háfez Ataullah sáb baade. Alhamdulillah, mozid Allah íbare toufik douk. Íba ekzon baade. Íba goto háilla fóru space diyé de onora fúinno. Rohingya ekzon bagi táile uddúa Arkanor zominor hók, Rohingyar hók añára loi zaiyum. Añára zulumor mukabela gorí zaiyum. Mozid Allah toufik douk, mashallah. Tóile íba ekzon baade, ei duggún endilla endilla powerful tonzimor, tonzim ókkol guzori giyé de Arkanor zominottú hono uggwá tonzimor murubbiye héndilla gorí hoiyé de asé né? Aijja tumi yián nai asé, háilla fínna uçiyóre íte hoi gela fare. Íte hoi gela fare. Mor bái, añára musolman ói, añára kolmawala ói, añára duniyar adde ahérator bekkún zani baade yó, añára ekkán añárar, yani zomin, añárar ekkán dec. Aijja añárare engorí British ókkole de aijja e Moge Bormaye hári genocide gorí loraiyé de, loraiyé de, engorí inor bodola loibolla añártu Bormaye ki hoiyé, Kurane ki hoiyé, hádise ki hoiyé, Allar nobi ki goijjé, Allaye ki amor goijjé Allar nobir uore. Jinis inore añártu study gorí baade, añártu torika híba loi nizor hókolla hámaká juddo jihad gorá no foribó, tai hoó de. Añára to kolmawala, in de bidin equal. Tará uddúa ki hoór fúno. Lekin afsus, hono uggwá Rohingyar koumor murubbiye endilla hoiyé de nai. Ehón ziba Allaye añárare diyé, Arkanor bútore bagor fua bag, Allaye íbare hefazot gorouk, mazid Allaye íbare toufik douk. Incállah, biiznillah, fura Rohingya koume añára ítara loi letwe gorí, añárar hók añára loi zaiyum de, ekzon Rohingya baki táile uddúa. Arkanor zominor maze báca Mog ín añára tiyai no diyum. Mog uún tái faribó de. Añárar fúañti beci deri óite zomana zomana foijjonto guzori, fúañti accílam de Mog. Ín añárar fúañti tái faribó de, añára ítarar kessú no goijjum. Lekin Mog ziíne baáttu góliyóre Arkanore Mogor dec banaibálla sar, sóppon yían añára honódino fura óito nodiyúm. Incálla biiznillah. Añárar hók añára zeén gorí añára loi zaiyum. Yían añárar Rohingyar wada, incálla biiznillah. Allah yían añára kamiyab gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.